Umongameli Cyril Ramaphosa wamkele ngezandla ezishushushu ingqonyela yaseJamani unkosikazi Angela Merkel kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli namhlanje. Esisibini sigxile ngamandla kumba worhwebelwano kunye nophuhliso lwezakhono nanjengoko ilizwe laseJamani lineenkampani ezingaphaya kwamakhulu amathandathu ezizinze kweli. Njengesithethe ichancellor yaseJamani Angela Merkel wamkele ngezithonga zasemkhosini kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli namhlanje. Eli neJamani zinobuhlobo obuqilima njengoko lamazwe enezivumelwano zorhwebelwano eziliqela. Bilateral trade between our two countries is growing. Our trade balance is narrowing and we benefit from the presence of some 600 German companies in South Africa. We agreed that there is a need for German businesses to deepen their presence in South Africa and to expand their operations, and that we should cooperate to even greater levels of German investment in South Africa. Namhlanje lamazwe aphinde ezibophelela ekutyikityeni isivumelwano sophuhliso lwezakhono. An important part of this intervention is to provide young people with the skills that companies that operate in our country require, and to better align the skills development system with the demands of the economy as well. We have to make sure that young people transition from their learning process to earning at a much faster rate. We are gratified always when we see that South Africa is developing very well. You have had difficulties, you're overcoming those difficulties. We would like to be, Germany would like to be a good partner at the side, shoulder to shoulder with South Africa, and I wish the President every luck with managing the situation. Lamazwe azakusebenzisana ukuqinisekisa ukuba ubudlelwano buza neziqhamo ezihle ezakuxhamlisa ngokwenene abemi balamazwe mabini.